Guest of honor, Daniel Magon Deng, yïn ca lor, jɔl a General John Aring, John Aring Thon, the patron of the day, ca lor ya. La General Leng Cɔŋ Yïn Ater, yïn ca lor can ca bɛ̈n ya. Jɔl a kɔ̈k wën ke cuk ke cɔɔl ya, ku ka kën bɛ̈n, acuk ke lor ya in absentia. Ke tueŋ, ë mɔ̈th yen ë kamäth ɛn week, wek kɔc baai dït, kaman kuɔn cï guëër, ke cuk ke cɔɔl ya. Köölë ë akööl alɛɛc, ku alɛɛc diɛ̈ lɔ tɔŋ röt thii ke baai dït. Man kën election cɔ very hostile. Cïn kɔc juëc cï bɛ̈n, ku acä bï pär, so aya yök ë gift den kënë tɔŋ ɛn. So kënë alɛɛc ɛn wek röt thii ke baai dït. I appreciate your gift. Ku kï Leadership Association ye looi, ba looi week në piɔ̈u ëbɛ̈n. Ku we ba ŋɔ̈ɔ̈th we dhiɛc we tɔ̈ akɔ̈u ya. Nɔŋ condolence message kar ba gam ya. Can kööl tɔ̈ wɔk en ë suppose bï rɔt looi wäär pɛɛi nïn 22. Ë ka nɔŋ incident cï rɔt bï looi kɛmkuɔ, ke cïn ë bï kɔn push. Kɔ̈kë, agam ɛn ke my heartfelt condolences to them. Jɔl a uncle da, Jɔl Deŋ Riak, man wën cï lueel ya ënë, ke bɛ riak ka ŋoot kën tɔ̈u man tɔ̈u wɔk ëtënë. So suppose bu pol wäthii arëët ke pol akï rɔt cɔk piny. So we families ë kɔ̈kë, wɔ dhiau wën week ë riäŋda ëbɛ̈n, akën atɔ̈ ya. Wɔ kɔc baai dït acï Biöör Abijɔk acï nyiɛɛi lueel në. Wɔ kɔc piɛth ëtɛ̈ wën. Incident ku loi rɔt ke kɔc riääc, ciɛ̈t ke bï naŋ të bï rɔt wäl thïn. Na cï lɔ jam alä, ke wɛ̈r lɔ yï riɛɛr. Wëi thii baai cie ya kööl success, kööldun yen, yïn tɔ̈ ke nɔŋ akun cä ke tiaam yïn ye baai dït, or kïn ye community. Wëi thii aduya yï baai ye tïŋ kööl cïn riääk cïn bɛ̈n. Can ba riääk ba looi, bï cï riäŋ de bï rɔt looi, yen ke kööl yen baai nyic man adë ke baai thiekic. So baai dït, that spirit in my office, aban lui thïn, an bï lui wën kɔc muk ken wën thɛɛr, man jam mac man tɔ̈ ken muk kɔc dït. Jɔl a elders kuɔn tɔ̈ ku jɔl a senior youth. Ka ke bɛ̈n a piath can tɔ̈kë. Ku kënë ban kɔc thïn ku ban lui thïn. Aye lueel maktam röt thii, taban, alueel ayuk röt thii, lakin wɔ cie lɔk wɔ lawyer. Wɔ cie a kɔc dït. Wäär tɔ̈ association, wäär yen ke looi ke association, sa ka ke kɔc ke röt jam thukul yic. Na ye nɔŋ mɛnh kɔɔr bï yɔɔr wei thukul yic, ke jiëëm bï lɔ dhuk class yic. Na nɔŋ yɛiden cïn yɛi, bï nɔŋ ke lɔ dhuk. Aka ke wɔ ke röt muk wäär thukul yic, ku në bɛ̈i tɔ̈ wɔ ke thïn. Ke man associations aa jäl, aa röt looi cï kɔc cïn wuɔ̈ɔ̈tden ke riaar, riaar bäär yic. Association aa jɔl aa ŋuëŋ, aa ciɛ̈t ke bï tɔŋ ke wuurken bï ke lööm, ben ke ke aa lɔ yap, ben ke ke röt muk. En ke cïn wɔ dhie wɔ la riir riir thïn. So association acï bɛ tɔ̈ cï man wäär nyic wɔ yen, acie jiëëm röt bï luel a dhuɔ̈k ë thukul ya looi aka. Wuɔ̈ɔ̈t aa riaar riaar bäär, an cie akuc akën confirm ke bï bɛ̈n, ke cï bä bɛ̈n. So wɔ cï role acuk lööm wɔ associations. Ka thii lui ke baai rɔn aca tïŋ cï man wäär 2013, association ka ke ger kɔc bï ke tɛ̈m. Wäär cïn abor bɛ bɛ̈n, ake associations, wuɔ̈ɔ̈t aa liu. Acuk bɛ bɛ̈i tëër. Ka thii ke riɔ̈ɔ̈c. Yen wɔ cïn juaar ku buk ke tïŋ buk ke loud. Ke ka lui wɔ ke thïn, ke yen ciɛ̈t ke association cï gal cïn kɔc suppose bï a kɔc dït dhɛi ke ke röt riir tɛ̈n, a kɔɔr big decision making. Acie ka thii wɔ kɔɔr jam can bu lɔ thukul yic. So kë tɔ̈ wɔ thïn ke kënë. Ku ka looi ke ka. Ë cï nɔ̈t ye Biöör Kuer Biöör lueel wäär, BCY group yic, atɔ̈ në ke Ee kë piɛth acï lueel ë kɔɔr ke 80s le 2000 akɔɔr, I mean, le 2000 akɔɔr bï röt nyuaac wei. Go aa ke piɛth arëët. Go lueel, ke yïdë nɔ̈ɔ̈diɛ. Ë nɔ̈ɔ̈diɛ lɔŋ Guala Mayɔm dït, ë wën, Amin Mayɔm many pac Guala. So ë nɔ̈ɔ̈t dït ya. So aca bï lueel, kër nɔ̈ɔ̈diɛ këdë ke rɔt looi cak kööl wäär awan, ye lueel na cak ama bɛ roor ku ca jam. Yen ke ŋic nɔ̈ɔ̈diɛ lueel. So, wɔ diɛc wɔ tɔ̈ nɔ̈ɔ̈diɛ abuk yöŋ ke muk piny, akut bï wuɔɔt abï lɔ dhuk. Acie riɛɛr thïn. Ken wɔ tɔ̈ wok, yïn tɔ̈ wäär, yï, can ka cak tiaam atɔ̈ ke juëc arëët. Cak lëu kuɛny. So, kënë yen wɔ röt riir yen, nhiëm ɣer duɔ̈r mat, ku ye bɛ lɔ̈ɔ̈ny ya, acï duɔ̈r bɛ ɣer rëër ke tɔ̈i thok thïn ba dhiɛc yïn ye shabab can cï bï piɛth thar tɛ̈n. So, wɔ dhiɛc wɔ la riir riir. So, ka yen association ke bɛ̈n, acuk piŋ, anɔŋ kɔ̈k röt looi, wɔ anɔŋ kɔ̈k cï röt lëu, man ë cän can lueel, wɔ cï muk thol ya baai cu löm. So, ka ya role association ë ke looi, ku ka ke wuɔ̈ɔ̈da acuk mat yiic. Në bɛ̈n bï wɔk, dɔ̈ɔ̈r dɛn tɔ̈ baai dït yen ka bï wɔ luelku ka buk dhiɛc ke yuku guɔ̈ɔ̈r, buk tɔ̈ bï rem thiin bɔ̈ bï tïŋ, man adë ke baai dït acïŋ dɔ̈ɔ̈r, ŋic caŋ, kɔɔk Bor, bï tïŋ ë ye kɔc cieŋ yïdë. Dɔ̈ɔ̈r buk tɔ̈i, yen wɔ lui thïn. Ka cït ka ke thukul, ë ca lueel wäär kööl campaign, kë cɔl thukul ë investment raan nɔŋ en, man ë ɛn, ku nɔŋ raan dɛ̈ tɔ̈ wɔk en ëbɛ̈n. Kën ku tääu, ka buk ya looi aa short courses, cï man, technical school, cït Don Bosco, ka cït MTC. Aa ka ben wɔk ke nyin tït, ka kën aa raan ril cin, kɔɔr bï tɛ̈ɛ̈u overall, taban suits aba cï radicalize. Raan ëbɛ̈n, suit acï tääu, an raan kɔɔr overall, ye mɛn cu identify, ke bï tɔ̈ overall thii, ku bï cieŋ, gumboots ku gloves. Kɔ̈k ka buk ke tïŋ acan courses ke na lɔ for 3 to 6 months. Wɔ cï lɔ buk mïth, lɔ mïth wɔ ke bï kuɛ̈n beyond your term. High school acu tïŋ aya rum ke ŋuan. Wɔ cï bï ya tɔ̈ rum ke ŋuan. So ka thii ka buk ke looi, wɔ bï Kë cɔl relationship wën, payam kɔ̈k tɔ̈ baai dït ënë, I mean, tɔ̈ Bor County, jɔl a counties kuɔn ke Greater Bor. Well, reec ke rin alɔ ke war, but riir kɔc thok, they cɔl aya, good, të ben wɔ nyin ku yok keny. Relationship abuk mu kɛm kɔ, can wɔ röt thii, wɔ ciɛth, payam ŋɛɛc. Ka ka yuk ke looi, ku abën wɔ ke nyin thïn anɔŋ raan thiin dɛn cï woi, ke kɔc cï röt ya jam, kɔc ye kɔ̈k atɛɛr. Atɛr or peace acï jam bï looi ëkööl cïn këde riääk. Kɔc aa ye rëër ëtök. Man wɔ bï buk gɔl tënë payam kuɔ ke dhïc yiic, ke ŋuan yiic, pan Bor, ku wɔ bï tem Tuic, ku wɔ bï dhiɛc wɔ tem Duk. Can buk ya yök ɣɛn ke kɔ̈kkä, ɛn wɔ ke nyin tït röt, ku buk baai, buk biɔ̈ɔ̈k man can lueel. Kërë ŋuan, ben wɔ tɔ̈ wɔ bï luui kakë, ben wɔ ke baai cɔl ya attractive. Ɣɛm baai ëtï. Wɔ bï kakuɔn ke Juba buk ke looi ku ka baai, aben wɔ ke mɛr thïn. Ca tïŋ baai kɔc tiaam. Ɛn lɔ baai almost every month, wäär thɛɛr, ɛn cie bɛ̈ny ɛn cath la ciën la ke looi looi. Paan cï yen ka bï wɔ kony, bï naŋ ka looi ke kɔɔr bï röt dhuɔ̈k thïn. Acie kɔc ke bï ke kur lɔ dhuɔ̈kkë, ee ke cop kɔc yen ka na cï looi, ke ŋɛɛr dhuk ku löm bɛ̈ŋ de ku leer. So kaka abuk keek support. Aben wɔ ke lui wën kɔc cï initiatives ke cï ke gɔl, wɔ bï röt mɛr ke yiic, ku abuk looi buk baai, buk cɔl attractive for voluntary return. Kaka aben wɔ ke lui thïn. Ke dhaman cï aa ke cï kur, ke thon ye lɔ tɔŋ, lɔ bɛ̈ny, lɔ maktam Bor County. Ka wɔ nɔŋ wɔ röt thii, nɔŋ ka yuk ke gɔl wɔ röt thii, ku anɔŋ ka bɛ̈n ya maktam community. Wɔ ye fighting force. Tɔ̈, bï tɔ̈ Bor, ke raan töŋ payam tɔ̈ ke dhïc. And we need to make ourselves very clear. Raan jam thok cï mɛndɛn ë wɔ Bor, acie tai. Cie tai. Ca tïŋ acïn anandɛn, kë rɔt bɛ looi, ku acïn kɔc tai, maktam Bor County. Kën akɔɔr ba tïŋ, ba naŋ strategic plan, en wɔ lui thïn wɔ ye kɔc payam. Wɔ cï bï ya lui react, nɔŋ en kë cï baai de. Ku luel ka bï thɔɔr. Kɔɔr wɔ strategy, tai ɣɔk aca tïŋ. Dhël lɔ Nimule wäär, ë lɔ lou manë for almost 2 years. Ë wäär tayɔ. Ku tayɔ acie kë gɔl manë go tɔ. Ka cïn wuɔc tayɔ ɣɔn tënë anyiɛc ke 80s, ɣɔn cuk kɔc yen ë Juba. Yes, wɔ kɔc piɛth, wɔ kɔc Bor, wɔ nɔŋ të thiindɛn tɔ, ke rɛɛc wɔ thïn. Wɔ ke apiɛth buk ya lɛ̈k röt. Cän acïn forum de yen ke luel thïn, wɔ cï rɛɛc buk forum ben wɔ ke buk ya looi. So acïn raan opportunity cï man tɛ̈n ënë, those things akɔɔr bï kek address. Ɣɔn tɛ̈ wär kuɔn ë yï dhom nyɔk cï din de ca. Taban an cïn aröt an kën kɔn cak dit, wan kën dit kɛth. Ë lueel lɔŋ nyɔri, acä bï kɔn puɔl wɛ̈r Majöŋdiɛ̈. Awum lueel mɔr cam anyuɔl ku ŋa, cam anyuɔl ke dom ë jada. Dom ë jada ë dom raan, for God's sake. Ë tai dɛn wäär kënë. Kɔ̈k abï lɔ thïn, awɔ cï bï thööc, ku atem, aluel a kɔc tem aya piŋ tɔŋ kɔc dït, ku wɔ cï bï thööc abï wɔ dhiɛl. Kuɔi muɔlda kënë at some point. Wɔ piɛth ya, ku aka kɔɔr bï ke control. Wäär abï kɛr Mundri ke wuɔr, acuk e tïŋ. Wɔ kɔn lɔ 1993, ku 2003, General Jɔŋ Ariŋ ke. Wuɔr bï lɔ thööc ɣɔn, ku lɔ wuɔr bï lɔ dhuk, akën rɔt bï lëu. Tɔŋ ë bï lɔ rɔm, ku nɔŋ të rɔm en thïn. Kɔ̈k cä kom cam, ku luel wɔ lony riɛɛr, cïn kɔc bï nɔ̈k, kɔc nyiɛɛc. Taban en ë tɔ̈ ë cï le ɛn pei. Ë kɔc bï thööc, kënë aluel raan jam thok cï mandɛn acie tai, cï të yen lui fit thïn. So kë rɔ̈ɔ̈k akɔɔr en plan. Bï tïŋ buk ya biɔ̈ɔ̈k ëtök, ke buk biɔ̈ɔ̈k ëtök. Ɛn ɣɔ̈k ɛn cï jam ya kɛn raan cïn wɔŋ, so ɛn cï biɔ̈ɔ̈k rɔŋ ya ke nyiɛɛc. Ɛn a le ɣɔ̈k cï le ke thïn ka le ke të ben ke gel. Acie ka thii kuɔn Bor ke kɔɔr ke pan Junub, anɔŋ kɔc kɔɔr ke. Ku na rin ku yeke gut luel ke, ke luel ke rɛɛc throughout. Ë kɔc advertise alɔ barac baai. Anɔŋ de luel ku thii ku Junub, man ku lɔ ku Moro ti ke nyiɛc ke de ke ŋa cuer wɔ. Cu tïŋ wäär wɔ cï thööc, wɔ tul 2005, en, yen ke ɣɛm ɣɛw lɔ logo we kɔc ke liu en. Wɔ ke lek cou eti. Ë pol rin. Wɔ cï bɛ ben wäär wɔ lɔ kor walɛnë. Cu tïŋ abu lɔ goro, go kɔc na run kerou. Wɔ cï bɛ bï lɔ thööc, tɛ̈ nɔŋ apiɛth kuɔn kɔ̈k yuk ke looi, ku nɔŋ kɔ̈k yuk ke wuɔ̈c. Yen ke bï ya lony dhöl, wɔ cï bɛ lɔ keny keny wäär wɔ cï thööc. Wɔ cï lɔ ku dhum Moro, ku Moro bɛ lɔ cou anïm tuɔl keny keny. Wɔ kɔɔr strategic plan we Makam Bor community. We cannot just roam around. Wɔ kɔn nɔŋ baai. Kɔn nɔŋ nɔm ma cie gut lat keek. Këdiɛn na kër thon Bor community, kër kanitha. Tɔŋ dït wäär tïŋ kɔc muk lɔi, en acie a röör dït ke muk lɔi. Kuak cie ka bu, na ke röör thii tɔ̈ në ke. Ke ka muk, ke ka muk ke lɔi ke. Kër kanitha ë kɔc cieŋ guɔ cï raan ca luɔ̈u wei, ca guɔ luɔ̈u wei. Ë kɔc cieŋ guɔ yïn Makam Bor, kɔɔr bɛ̈i to an end. Wɔ kai fighting force në ca luel wɔ pay arms. Thɔndu ku cï lɔ thaar të cïn en thaar thïn. Wäär ta en ye Majɔk, ayï bɔ̈ ku mai piny ku wum wäl acän bï jäl ta taban en lɛ̈ɛ̈c cï jam luɛl ɔ guɔ̈ɔ̈r këdu. Na cï pial ka tɛ̈m ya bï lɔ guur. Awu kë lɔ guur jɔ, ayu cï niöp ka gam cän ku lɔ raan lɔ tueŋ. Thɔn ɛn ke lec lɔ dhoŋ në cïn dhoŋ thïn, ku athel lɔ ë mïth thii ë ca tïŋ. Ku acï mɛɛc piny, ku acï piɛ̈ɛ̈t, ku acï lui luɔi acän bï cɔc aa ke ɣɛ̈t bï luɔi bï kɔɔr. Yen aa jiël kërac bɛ̈i miäk yen kɔɔrku. Kënë an tɔ̈ an ya bɛ̈ny Baidït. Wan bï tɔ̈ ke jam, kɔc ke jam ke ye. Kërɛc ëbɛ̈n ë tuɔl ke siasa. Aluel acuk jäl. Wan nɔŋ cït 62 diocese ke tɔ̈ under ECS. Ë tök ke jäl. Ku töŋ ë lɔ wek anda ku luel, lazim bï lɔŋ. Okay. Këda cuk vacated. Raan bï bɛ̈n ëmën nyicku, can wɔ cï guɔ jäl. Can kɔc jam ëmën aluel, next primate abï bɛ̈n. Nyicku. So ma kɔɔr bu tɔ̈ ya ku bu lobby, can aye luel a guran cï bɛ̈n miäk ke bɔ̈ ja bï looi yïda. Kɔc aa ciɛk jäl, ë lazim bu rɔt looi të ku kɔc aa ke tïŋ ciëën, ë la kɔc ka ke looi yen. Acie ke muk dhɛ̈ŋ en ë marɔ̈r, acie ke muk, acie ke hujum looi röt a wo pɛi. So na tɔ̈ ke kɔ̈kkë, ka cie bï ke piɔ̈ɔ̈th piny në kanitha, aa kän dak cï wei ë kanitha. Ku akɔɔr ba tɔ̈ kanitha ya, en ka ben wek e tuɔɔr bei, acie bï kɔc kaar bï käŋ dɛk la wei kɔc mec. So dhuk kanitha akën ku bä ke tuɔɔr bei, yen kɔc cä ke tïŋ nïïm. Acï bï ya lueel aka ke those people, ku ka bɛ thiaan, athiaan rëër kɔ̈k. Na biök rëër yic, alɔk yï, ka cï kɔn yic, ë lɔ ku tɛ̈ɛ̈u raan ë kɔc nyin ke ye kör. Këriëëc ëbɛ̈n aya thiëëth. So, jamdiɛ̈, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku wɛ̈ɛ̈r akër jäl juaar ë wɛ̈ɛ̈r John Garang. Ë thon wɔk ëbɛ̈n. Lueel na cak naŋ nɔm ku cï riɛɛr, ke ku duɔ̈ɔ̈p peec raan rëër. Ku alueel ë na cak naŋ riɛɛr ku cï nɔm, ke ku duɔ̈ɔ̈p peec raan nɔŋ nɔm. A wël ke wël ke wɔɔk. So kën athɔn kɔ̈k baai dït, that equation akɔɔr bï mar ëbɛ̈n. Bï kɔc naŋ riɛɛr ku naŋ kɔc nɔm. Cie töŋ ë nɔm ku bäth cie nɔm ke thööc wɔ mɛnë wɔ tɔ̈ ruɔɔri. Ë nɔm riɛɛr kɔ̈k. Nɔm ku riɛɛr aa ye ke balance, yen ke mana wɛ̈ɛ̈r John Garang. So wɛ̈ɛ̈r John Garang abɔ̈ tɔŋ wɔ kɔc baai dït, alɔ tɔŋ wɔ kɔc Bor County, ku alɔ wɔ tɔŋ wɔ kɔc Jonglei. We ca lec, shukran.